pone la piel de gallina y se arrugan los huevitos. Una cosa inevitable me pasó en la madrugada. Yo me paré a hacer del uno, pero no me lo callaba. Yo me bajé la bragueta y me trastulqué todito. Le gritaba a mi mujer: se perdió mi pajarito. Me quedé un rato pensando, sin hallar explicación, y que se me prenda el foco, está en el otro pantalón. Yo le dije: no lo hallo. Ya busqué en los pantalones. Me dice: búscalo bien, ha de estar en tus calzones. Mi vieja dijo enojada: ¿por qué me dices, Astora? Ahora sí te la pelaste, ya lo eché en la lavadora. Pues tú tuviste la culpa por echármelo a lavar. Tú fuiste la que perdiste, ya con qué te voy a dar. Pero tiene sus ventajas. No tendríamos ni una queja. Si se encoge con el frío, imagínense a las viejas. Mi pajarito no está. Es la operación jarocha. Como no me atiento nada, ¿será que tengo para no chambear otros días? Tú, Carliños, te salvaste. Nada más por este año te pegó dura la crisis y no has vendido ni un carro. Es que ahorita nadie compra. Cuando el hombre ya está viejo, ya no hay mujer que lo vea, solo que tenga dinero o que la vieja esté bien fea. Las mujeres de Canoas tienen muy buen corazón, se enfermaron de tristeza desde que se fue Antoñón. Cuando Antoñón estaba aquí, él se sentía el mero mero. Unas creen que está casado, no se crean, está soltero. Pero piensa regresar con dinero y con fortuna. Con la pastillita azul no le va a fallar a ni una. Es que ahorita, sigo contigo, se me olvidó, se me pasó. Es que ahorita no hay quien compre. Pero esta cosa no es rara. Es que en tu lote de carro ni las moscas se te paran. Creo que tenías una plancha para aplastar los carritos y contratarte Saldón para que lo haga con los hijos. Esta ya fue mi dispensa. Yo ya le he llegado al fin. Para los amigos Tarrán, para los ojetes Tilín. Música de la clemencia. Esta noche no me arruines. Prepara tus ojelatas y también tus botes de chiles. Vamos a armar el ambiente para todos estar contentos. Tócame sal y limón, cuando menos para hacer gestos.